RG Producciones y Rafael Granda Fernández presentan. ¿Qué tal, mi gente de nuestra canta criolla? La música venezolana vuelve a unirnos, y esta vez para informarles que de la semana del 26 al 30 de enero, las 15 más solicitadas en Así Suena Venezuela se mantienen, como siempre, en esos lugares. Unos suben, otros bajan, pero siempre los cantantes Don Reinaldo Armas, Jorge Guerrero, Leila Nadal, Milena Benítez, María José Mendoza, Teo Galíndez también, Daniel González, Egli Gil, están en los primeros lugares. Pero esta semana la que más ha subido y la que más ha gustado entre los oyentes de Así Suena Venezuela es Saraí Siso con su tema Mi Inspiración Venezuela. Bien, amigas, amigos, sin más preámbulos, vamos a continuar con un poquito de Saraí Siso y su tema Mi Inspiración Venezuela. Porque primero lo nuestro, así suena Venezuela. Arpa. Atardeceres, rincón de los placeres, morada de mis amores, rincón de mis emociones, musa de mis canciones. Venezuela, cantos alegres. Venezuela, cantos alegres. Bellos paisajes de límpidos colores, en tus bellos paisajes de límpidos colores. Eres tú mi inspiración, Venezuela dorada. Canto cuando pienso en ti, siempre pienso en ti, en mi humilde morada. Y nunca voy a alejarme de ti, mi doncella dorada. Y si un día tuviera que hacerlo, mi Venezuela querida, en mis recuerdos estarás plasmada. Así como en un cuento de princesa encantada,